Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Pais ua zog, nyuam qhuav los txog pem zos no ces kuj tuaj pab cov laus ua teb na. Thawj thawj xyoo li nyob rau hauv, xyoo no thawj thawj hnub tuaj ua teb ces hnub no na. Ntawm no yog ib tug nus Hmoob Xyooj thiab tus nyab Hmoob Xyooj nkawd li. Nkawd li yom. Ces ntawm no na, koj siab tshaj plaws li os. Tuaj puag hauv tuaj ces deb deb ces sab dhau li. Koj siab tiag tiag li os. Tuaj puag nrad tuaj na, peb txoj kev peb tuaj ces puag tim nej pom, puag tim lub pob tsuas puag tim tid tuaj na. Xav mas caij tsheb tuaj ib xuab moos na, tuaj taw tuaj ib xuab moos thiab, mas txog ntawm cov teb no na yom. Ces tus nus Hmoob Xyooj nkawd cov tag kuv hais ces nyob nram nram zig nram qab nrad. Ces ntawm no nws ho muab nws ib yim thiab na ntawm no. Ntawm no nrov puag tim no kuv coj peb mus saib Hmoob hlais nplej na. Hlais nplej kho siab tsis xwb os. Sab tiag tiag no lawm na. Nce los nce toj ntuj los los nag thiab ces kev me ntsis nplua thiab ces txawm kuv thaij co me ntsis lawm no los zam lub txim pub thiab. Sab tiag tiag li os. Ntawm no, ntawm no yog tus nyab thiab tus nus. Nkawd no tab tom, tus nus tseem hlais nplej tom no. Ua yog niag nplej no hnab siab hnab qis xwb yuav ua cas hlais na los. Ntawm no na. Tshav tsis kub ces nej cia tsis khi li los? Siav zoo kawg yom. Los peb cov ib nyuag zoo zog no ko. Ntawm no no yog tus nyab thiab tus nus nkawd li. Neb hlais txog nrab ka? Daim tim ko leej twg li? Ntxawm Khwb nkawd. Nkawd hlais tas yom. Yog, kuv ces ntshe kuv tuaj ib hnub tsis pom ib hnub qab li os. Wb caij txog puag nram liaj ko thiab. Tuaj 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 nplees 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 mas sav duav tag li. Ntawm no na, tus nyab lawv lub tsev teb lawv cov me nyuam. Thaij co me ntsis los nej zam txim thiab os. Twb yog hais tias kev nkaus nkaus. Nej tuaj ua teb los puas sab? Nyob khoob xwb tsis sab puas yog? Peb daim yog daim twg? Pub saud. Deb tiag tiag yom. Ib tsam, koj niag phau maiv no nquag ntshe ib tsam seb pw los los na. Ces tsis pom koj me. Koj me hlais nplej sab tod los? Ntawm no na, nej saib me meem toj siab os. Nej tus ab ntawm koj tau paub mus kev? No, nws tau paub hais lus. Ntawm no, ruam ruam no puas yog? Coob qaib no. Nej saib pab Hmoob hlais nplej coob coob puag tim. Peb daim yog daim puag saud no nej puas pom? Tam sim no na kuv rub los rau nej saib. Pab Hmoob coob coob ntawm no, nej yuav pom rub los ze tsis tshua pom zoo yom. Daim ntawm no na, daim zig no cov Hmoob coob coob ntawm no, ces yog tus niam ntxawm lawv liab kuv li. Peb daim daim puag saum no tab sis mus ntsis tsaus huab tsawv ces ntshe nej yuav pom tsis tshua zoo na. Kho siab tshaj plaws. Ib txhia hlais hauv no thiab. Kho siab tiag tiag li lawm. Tab sis mas co me ntsis no los nej lam soj qab nrog kuv mus na. Thiab hais tias ntuj los nag thiab kev nkaus nkaus na. Saib kev ces nkaus mus no, kev nkaus los nkaus, nplua nplua ntxhab los ntxhab li ces. Ntawm no yog, ua hauv paus xyoob caug kua txob zoo tiag tiag lawm. Kua txob mas mos nyoos xwb. Kho siab tshaj plaws. Ntawm no neb tuaj dab tsi? Tuaj ua si. Nej saib, cov me nyuam Hmoob no, nej pom, nyob pem teb xwb tsis kawm ntawv, koj puas kawm ntawv? Kawm hoob dab tsi lawm? Kawm hoob ob thiab no na. Ob tug pem no ne? Nej sim saib lawv tej nplej qaug tag, sab tiag tiag li. Ua niam, wb tseem pais txoj kev koj puag saud ntag. Tuag lauj. Ntawm no na, nej saib me nyuam Hmoob toj siab os, me me, 10 xyoo, 8 xyoo, 9 xyoo hlais nplej ib hnub ib hnub ib hnub na. Nej saib, tsis mos lawm, nej saib lawm. Kuv tseem tshuav ib pab coob coob nyob puag tid thiab, kuv tseem coj nej mus saib na. Tim no na, kuv niam ces yog tus ua ntej tom no. Ntawm no na nej pom txoj kev me me ntawm no rau puag tim lub tsev tid, tam sim no kuv niam wb tseem mus ntawm lub tsev no mus na. Yuav sab thiab yuav nce toj tshaj plaws li na. Nej soj qab saib kuv mus na. Nplej siav zoo tiag tiag. Koj saib saib. Nplej mas siav zoo tiag tiag li. Niam, ha? Yuav peb li. Ua, niam, qhov no kab me me txij nkaus ntawd rau no nka. Ua, tag nrho tej no peb li no lawm. Peb ua zog ib xyoos rov qab los txog ces, ho, tus nyab tus nus ua teb ntau tiag tiag li tsis paub hais li, nej tsis pom. Sab puag tim tid na, tag nrho puag tid, puag saum no kab no ntev tshaj plaws li thiab. Daim qua ib qho hav zoov ntsuab no puag tid na, tsis yog peb li thiab. Puag nram tsob puag xyoob no tej no yeej tsis tau hlais li. Tag nrho qhov no, tej no yeej tsis tau hlais li, nej pom cov hnab nplej ntau tiag tiag li lauj, kuv ces yuav sab laug li lauj. Puag saum, ntxeev hlo puag saum roob no, puag saum lub roob no nej pom qhov siab tsawv ntawd koj tsis tau hlais li. Los rau ntawd ob tug ntoo siab siab ntawd, cov ntoo siab siab ko lawv tsis ua ciam teb yom. Puag saum no na ntxeev hlo rau sab puag nraud thiab pom lawv tsis tau hlais na, peb li tag nrho. Lawv twb tsis paub hais tias lawv tus muam yuav sab laug li lawm. Teb ntau dhau li. Nej soj qab saib mus na, saib peb. Kuv coj nej mus saib pab hluas nkauj hluas nraug puag saum no hlais nplej na. Ntawm no na, tuaj txog ntua lawm. Puag ta ces kuv nyob puag tim lub tsev dawb dawb puag tim no. Puag ta kuv nyob puag tim lub tsev dawb dawb puag tim tid ces tuaj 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 kuj tuaj txog deb tiag tiag, tsis yog ze li na. Tuaj puag tim lub roob puag tim nej puas pom? Puag tim lub roob me me ntsa puag tim tuaj. Caij tsheb tuaj cia puag nram kwj ha nrad. Caij tsheb tuaj ib xuab moos na, tuaj taw ib xuab moos thiab. Nej puas pom pab me nyuam hluas nkauj hluas nraug no? Cov me nyuam hluas nkauj hluas nraug, nej hlais nplej puas sab nej os? Tsis sab no na. Lawv sawv ntau xwb tsis tshua sab lawv tab sis mas kuv niag pais kev kuv sab kawg os. Kuv pais kev kuv yeej sab dua lawv. Ces hauv na, ntawm no na, nkauj Hmoob toj siab nraug Hmoob toj siab na. Nej saib, lawv nyob hauv nroog puag tim lub nroog es tsis muaj fais taws. Ces kuv txoj kev kuv yuav pais teb yog txoj no puag saud, peb daim tseem nyob puag saud. Pais txog teb tav su a. Maiv Sij Lawm no na, nej puas pom? Lom zem li lom zem xwb na, lub no nyob toj siab hlais nplej no. Lawv mas lom zem tab kuv tsis lom zem. Ua ib lub taub twg los ib lub dib na, lub no yog taub twg os? Tuaj lig lig ces pawv dib tag lauj. Sab tshaj plaws na. Kho siab tiag tiag li na. Nrhiav ob tug nraug rau kuv thiab. Nrhiav ob tug nraug rau kuv thiab. Tuaj pab hlais peb cov nplej tas ces mam sib tso no. Sab dhau lawm. Ui, nplua tshaj plaws no lawm na. Tam sim no mus yuav txog ntawm peb cov na. Nce toj heev li, nej pom kuv lub foos tsis, ha? Thaij os, kuv twb tias koj 15 xyoos hnub no. Yuav txog ntawm peb cov na. Huab tsaus nti rov qab los. Kuv tuaj deb tiag tiag no nej saib. Tuaj puag tim lub roob puag tim lub tsev dawb tid. Tuaj ua no, tuaj paug no, puag tim lub tsev ko. Ib pab hlais coob puag nrad thiab. Ui, sab tag tas li os. Ui, nto plaws lawm. Peb daim yog daim txiv nyob tshaj plaws na, rau qhov tias nyob kiag puag saum roob. Ub, nej mas txawj tuaj tej deb tiag tiag li lauj. Peb daim mas ho tiag tiag yom. Kuv peb tso peb cov teb nej saib, peb tsev teb tom no ntau tiag tiag. Nej saib, kuv tus nyab tus nus mas nquag tiag tiag li lauj. Nej saib, lub roob no ib roob ntev tiag tiag li lauj. Xyoo no ces cov Hmoob ua teb nyob sab tim no ces peb daim yog daim niam teb na. Tsis yog dog dig li lauj, ntau tag tag li lauj. Nej puas pom? Niam, qhov hlais tas pub no nrad los yog peb li thiab los? Qhov hlais pub no nrad los peb li thiab los? Ntau tiag tiag li na. Kuv ces qw li qw xwb los ntau dhau li. Nej ntsia qhov no pub hauv. Lub tsev teb no yog peb lub. Me ab, koj tuaj ua teb los? Puas sab? Puas sab? Tsis sab puas yog? Ib txhia nqaij npua teb no thiab. Nej saib, koj muab yas hlawv puas yog? Nyob pem toj siab no ces lawv noj tej me nyuam kaub tais diav sab no muaj dab tsi. Tsis muaj dab tsi ces kuv pais haus dej rau, haus dej ntawm lub tus dab dwb no na. Lub kab tus no. Li ntawd na, puag tim tej toj roob hauv pes no mas zoo nkauj thiab kho siab tshaj plaws li. Ces ua li ntawd, leej twg pom kuv qhov video no los pab kom like kom share rau kuv thiab na, thiab paub hais tias Maiv Sij Lawm no nyob zoo li cas no na. Maiv Sij Lawm yog ib tug neeg ua teb ntau tshaj plaws na, tsis yog Maiv Sij Lawm ua, Maiv Sij Lawm tus nyab tus nus ua na, ntau tiag tiag li na. Pos huab nti xwb thiab, kho siab tshaj plaws li na. Ua li ntawd ces Maiv Sis los ntsib nej li no na yom. Maiv Sis los thaij me ntsis me ntsis rau nej saib thiab, pom no los pab kom like kom share rau Maiv Sis lawm thiab na. Li ntawd.